3D sa GB. Programa na mapaabot asin mapaliwanag kan mga lakdang panglegislatura. 3D sa GB. Madiskutir kan manlain-lain na programa, plano asin aktibidad na may katuyuhan na makatabang sa pagpapalangkaw sa sosyo-ekonomikong kamugtakan kang namamanwaan. 3D sa GB. Bihikulo kan barangay asin namamanwaan na ipahayag ang sa indang mga inagrangay asin kahagadan na kaipuhan masimbagan kan mga nanunungdan. 3D sa GB. 3D sa GB. Impormasyon, edukasyon, aksyon! Mga tugang maray na hapon po gararay sa gabos ng mga parantabay. Biyernes po ngunyan. First Friday. Mag-iribay ng mga tadigdi sa programang 3D sa GB. Sa laog nin sa rong oras. Mag-ororestore lamang kita kung ano ang mga pangyayari digdi sa tuyang kapalibutan. Ini po ang sendong amigo sa radyo. Edwin Peralta po. Nangungumusta lamang sa Indugabos. Sa lado teknikal si June Napoles. Sa IT si Jerome Martinez. Sa Newsbase Andres Marias. Ang programang ini atong sendo sa karayang buot kan opisina ni Albay 3rd District Congressman Raymond Adrian Salceda. Sa mga nakatutok sa DCGB News Online, sa DCGB Radio, sa YouTube, asin sa iba pang application, ang samuya pong pangungumusta sa Lambang Saro Sendo. Ikanayon, imbitasyon na sabayang kami digdi sa programang ini. Bueno, dito na pagparaaluyon. Labi-labi ka importante ngunyan na dapat pag-urulayan ta kung ano ang mga dapat na gibuhon because ininganing patakot kan bagyong si Uwan. Bako J-U-A-N. No di Uwan U-W-A-N. Yan. Na nagpapatakot digdi sa tuyang lugar. Kasi bago baga nakaurong pa siya na sa pag-asa. So malamang na sa agang diyan naman diyan naman tanga sagod sa agang maaga yan malaog sa Philippine Area of Responsibility ining bagyo bata dakulaunon na John an langilang an circumference uyog-uyog man 1,400 kilometros talagang magiging super ini. Sa dagat pa sana, tropical storm na ang kategorya niya. And malamang na yung yan, magiging super typhoon. Yan. So, 1,400 kadakula, haros covered kini o yun an interong Luzon. Yugo mo. An ka ba nga kaya ng 1,400? Nasa laog kita kan ano yan. Yan ang kabanga. Yan. Ano? Kasi bago nga ni sabi ko, mapalipot-lipot muna ako dyan sa Rong Mall sa Legazpi. Tabaan ang init talaga. Abaan ang init. Yun na iniso pig-aapod tano. Na init ba yan, an muyaon kan
bagyo, init. Maray lamang kung may lipot lamang sa itaas, yan, di siya basta-basta nakaka-penetrate. Ano? So, anyway, mas maray manggararay tabi na mag-preparar kita. Paghandaan tatabi ini na sitwasyon na ini. Tabaka sa iba dyan, nag-una-una, dahil mangyayayan. Anong dahi? Mas maray itong preparado. Sabi baga, ang taong laging handa, ang sakuna ay walang patama. O walang patama ang sakuna. Yan. Kaya baga, so mga, alimbawa, so Office of Civil Defense, nasa red alert status na ngunyan in preparation for this event. Yan. And like manner, so mga local DRRMC, igwa naman sindaki mga ipinalawas na aviso. And nagkaigwa naman ki mga pre-disaster preparedness meeting so mga local DRRMO. Kanya-kanya. Ano? Data sure kung saan talaga ang tama kay ni. Medyo paburobago pa ang direksyon. Kaya nga ni forecast. Ano? Dahil pa man, pwedeng umitaas, pwedeng bumaba. Yan. Depende. Tara pang oras bago makalaog sa Philippine Area of Responsibility. Although duman pa ini sa sa northeastern Mindanao. So, sabi kan pag-asa na posibleng mamatian ta ang pag-uran-uran, maybe dyan na matanga, sagod maaga, sagkod sa masunod na mga aldaw. Maray na hapon tabi kay Kong Joey Sarte Salceda. And of course kay amigong King Reginaldo. Salamat tabi sa pag-antabay. So, dumangganay sa 3rd District, si COS, Chief of Staff Cedric Daep, tiniri po na sa mga opisyales kan Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office. Susug sa tugon ni Albay 3rd District Congressman Raymond Adrian Salceda na magpreparar. Ining mga barangay officials mas knowledgeable sinda kung ano ang mga dapat gibuhon. Actually, kung di ako nasasala, ang mga barangay officials, ang mga barangay, igwa naman iyan nin pig-apod na evacuation plan. Mas kabisado ninda ang terrain kan sa indang mga barangay. Kaya po ang sinang i-activate. Yan. And most likely na baka sa aga o bien sa Domingo, pero I suppose garo sa aga. Pag nailing na medyo delikado ang sitwasyon, pwede sindang magpasunod nanin pig-apod ta giraray na preemptive evacuation. Tan pigadi tan tadigdi is an bagsak kan uran na pwedeng magkaus sa giraray nin baha, landslide o ano paman. Yan. Okay? So, yan. So,
Mas marene ito. Kaya gani baga kasubagong aga pa, day ng eskwela. Suspendido na sa gubos na klase. All level. And so DepEd, nagpaluwas naman nin kasubagong udto nin work from home arrangement. Bot sabihon na pinauruli naman sa mga empleados kan DepEd. Sa arong na sa nangu na sinda. Tanganing matawan ki tsansa sa mga empleados na makapag-preparar man kan mga dapat nindang garibuhon. Yo? So kita man tabi na mga namamanuaan mag-monitor sana kung ano ang mga weather updates. Ano? Kung dahil man kamo ki ibang source, dahil na kamo magpara-post sa Facebook. Na pwede mag-create lugod din kalibungan sa publiko sa mga paraan tabay. Dahil na kamo sabi na ngaya magpro-forecast. Tabako man kamo otorisado. So mga authorized weather forecaster, iyo ang pwede. Halimbawa, Pag-asa. Digdi sa Pilipinas, Pag-asa sana. Ang dapat ang tiwalaan. Iyo? Yan. Although, igawag mga nagpo-post sa Japan Meteorological Agency, igwaman ki US, igwaman ki kunarin, pero still, an official announcement will come from Pag-asa. Yo? Ngaya baka ngaya salto, di man nga ni mapiperfect. Kaya nga ni forecast. Most probably, ini. Pwedeng bako. Yo? Taday man ki perfecto. An panahon baga erratic. Erratic. So ang pinaka the best move is magpreparar. Prepare for any eventuality. Yan. Iyan na pinaka-maray dyan na gibuhon ta. Okay? Ngayon, maliwanag, yes. Mainit, iyo. Garong nga di man kiparos-paros. Di pa kita nakarumdum kan mga panahon, nang mainitunon, bigla siya nang duminalom, tayaon na pala so bagyo, nag-aranin na sa tuya. Yan. Di na kita dapat caught flat-footed. We should learn from our experience. Taan goal tadigdi ang kamautan kan lambang LGU is to achieve zero casualty. Yan. Dahil kimadiskwado. Maging sa tao o maging sa mga hayop. Ang sistema tadigdi, bako man sana sa mga, siyempre, priority sa mga tao. Pero, pati ang mga hayop, pag-i-evacuate man iyan. Sa mga farm animals ta, asin iba pa. Igwa man siya evacuation center. Yan. Parang nga sa mga urig, sa mga manok, etc. Pero kadaklan kaya na i-evacuar, karabaw, baka, kabayo, kanding. Yan. Didaraman yan sa safe area. Okay. So, bastang pilipig kita sila nakatutok sa mga radio station
and mag-alat sa mga official announcement ali sa enda. Ano? Ali sa enda. Yan. Ta sinda ang nakakaisi, sinda ang nagpaplat kon pasain ang bagyo. Lalo na itong ali sa Metro Manila. Taduman ang siyempre ang pinakasentro kan opisina kan Pag-asa. Pwede nga ni kaya hour on the hour. Igo sindang pigpapalawas na bulletin. Pero nakaunabi siya ito, Assistant Weather Specialist Chris. Ano sa apelyido ka ito? Nangaya, once na makalaog sa Philippine Area of Responsibility, yan, mapalaw sinda ki mga updates sa weather bulletin, buda mga storm signal. Yan. So far, dahil pa kitang nabasa na may storm signal na yun, dahil pa man. At malaog pa siya na nga ni si Uwan sa PAR, later dyan nabanggi or early tomorrow. Yan. That will be the time na mapalosindanin storm signal. Buda update. Makahadit bagatabi ini ining arog kaining sitwasyon. Di kita pwedeng magkampante sa mga araw kaining sitwasyon. Kaipuan na paghandaan ining maray. Ano? Dipisil. So, itong sa mga LGU, nagpalos naman in mga advisory, magsurunod. Ano? Magsurunod kita. Day man kimaraot kung magsunod kita sa mga advisory. Para man siya na iyan sa karahayan kan kagabsan. Yo? Kasi bagong aga nga ni, nagtataga libot-libot man kita. Nailing ko so mga tauan kan district engineering, digdi sa 2D, naglilibot. Naglilibot. Sabi ko, ano daw na sistema? Iyan, pigapod bagang pruning or trimming. So mga sangakan kahoy, paparalod. Ano? Pigpaparalod. Pigtitrim nga ni. So mga sangakan kahoy, ayan na along the road, ano? Digdi siya sa itong kapalibutan. Ano? Pwedeng magkausapa iyan kay mga aksidente pag-abot kan oras. Ayan. And so mga local officials, sige naman an relibot ninda. Iyan an magayon. Ano? Hands-on ini mga local officials na maglibot, urawang maraypaan panahon, magtaonin aviso sa mga sakop nindang lugar. I-check whether or not ano ang mga preparasyon na pigigibo kan mga barangay. Lalo na itong sa mga barangay na bantad sa flash flood, sa mga landslide or ano paman. And siyempre, sa mga barangay, isinaman ninda. Ano? Isinaman ninda kung ano ang mga dapat nagiribuhon. So mga pirming pigi-evacuar, abisuwa naman tabi ito. Iyo? Okay? So, o nga ni, may abiso naman na magkaigwa kay early evacuation. Iyan. Magayon ini na mas maray ito na ano na yan ang paibakwaro na sa aga. Sa aga. Okay. Yan. Sa entire ng probinsya. Ano?
sa aga dapat magpuuna kan early evacuation. And dapat udto kumpleto na. Yaw na nakasaray na sa mga evacuation centers. O yan, sistema dyan, pag yaw na sa evacuation center, hindi magkitang ibang evacuation center, kundi iyan ang mga eskwelahan. So mga designated evacuation centers. Mga eskwelahan. Ikaw makita naging mga ipinagibo ng mga evacuation center. Sa Albay sa Provincial Office, Governor's Office. Yan. Sino ang nag-utos? Ika daw talaga. Ali po ini sa Provincial Office. Okay. Sabi ni Noel, dakulon ang mga nagpo-post sa net. Dapat duman sa legit lang magtubod. Digi sa Pilipinas, pag-asa ang dapat ang makuanan kan update permit. Iyo tabi, amigong Noel. Yan. Okay? So yan. Once na yaon na kamo sa evacuation center, ang sistema is ilista kung sisay ang mga rayaon sa laog kan kwarto. Pirang pamilya. Yan. Ngaya 5 pamilya. Kada pamilya piraan komposisyon. Ngaya 5. Sumag-agom, may tulong aki. Et cetera, et cetera. Mas magayon nga ni kayan, kumpleto ang data. Pirang babae, pirang lalaki. Pirang gurang. Pirang mga saraday na aki. May badus dyan. O kung ano pa man. Tayuan kay puan iyan isubmit sa LGU for proper documentation. Yan. Iyan ang dapat. So mga BHW, aram naman kaninda kung ano ang mga dapat giribuhon. Yan ang dapat na giribuhon. May listahan. Isusubmit iyan sa local government unit for documentation and of course, magagamit iyan para sa anuman na ayuda na pwedeng ikatao kan gobyerno. But mga tugang, ang sistema is once na kamutabi pinaibakwar, see to it na igwama kamo ki preparasyon for your own need. Halimbawa, sa aga, mag-erebakwar, marayong pangayaang panahon. Dahil na mag-question ka yan, mag-erebakwar na. Ngaya, may mawalat dapat sa arong tabaka, o yan ang laogon ki may salisi. Tadi ba dyan na mga ande, may diretso sa evacuation center, may minapawalat sa arong, dapat nga may bantay sa arong. Pwede man. So mga able body, mga ama, mawalat nga ako sa arong baka ngaya magkawara dagi sa mga gamit. Yan. Ilista man giraray sa mga evacuees. Kung alimbawa, kaipuan, magdara ka mo, magpasiguro ka mo kay provisions nindo. Yan. Primero, siyempre, magdara ka mo kay tubig. Dakol na tubig. Kung may pagkakan ka mong pwedeng darahon nindo. Bulong. Bado. Flashlight. So, emergency kit. Ano pa?
radyo. Nata ngaya, may cellphone man, mas mara itong so may radyo man garare ka mo. So, transistorized radio. So, di pila. Baka pag-abot kang oras mag-brown out, paano ka kung din kuryente? Di ka makamonitor. Buda, siyempre, i-charge na nindong maray an sa indong mga cellphone. Kung iga ka mo ano dyan, so, pasigurong baterya, i-charge naman nindo. Kung maglobat, igwa ka mong back up. Ang problema siya na, siyempre, ining mga telcos. Tabag kapag abot ka ng oras, mag-shut off man sinda. Day kitang signal, day kita ki-update. Pinaka-the best na sana, siyempre, radyo. DCGB. Mag-brown out man iyan, igwa kami generator set na pwedeng paandaron just to serve the people. Ayan. Tried and tested na bagatabi when it comes to emergency DCGB. Okay? So, iyan tabi, mga abiso man sana po iyan. Dahil kita dapat magkampante sa mga oras na ni dalan sa patakot kaining bagyong si Uwan. Yan. Yan. Kung pwede pa siya na, alimbawa sa aga, mamakal na kamukan mga kaipuan nindo. Pero, so, ano siya na, mga good for 2 days na konsumo. Then, na magbakal ki kadakol-dakol, additional baggage pa yan. So, pwede siya ng pang-timo-timo, tapos, so, pagkakan, yan. Bata pag-araw kaya makonsumo lugod. Sige siya na ang timo. Yan res na nag-aalat kan pagrapado. Kan pag-agi kan bagyo. Buda, kung alimbawa, medyo nagkukusugnaan paros-paros, buda oran, dahil na ka mo magpararuluwas-luwas. Magralakaw-lakaw sa tinampo. May kaputi man nga, dahil na ka mo, saray ka mo dapat, istepot na ka mo. Na baka magkusog-kusog ang paros. May nagkasarapi dyan na kahoy na baudan ka mo, dipisil na. O bien, may ilayap na SIM, tamaan ka mo, madiskwido palugod ka mo. Baka, boda, yan, nadain na magbalo, magkusog ki buot na ngaya, maglabto pa sa salog, pag tinamaan ka mo kan flash flood, lamos, bata antaramon bagakan mga MDRRMO, no rescue, during the height of typhoon. Dahil ki maakudir dyan sa Indo. Taining mga rescuers na ini, stay put man sinda sa location ninda. Dahil yan malabto dyan, may nag-agad ki akudir. O duman nga tabi, may nalalamos. May pigaanod ngayang tabo. Dahil man an madyan. Nata, may among si rescuer, pag abot kan oras, iyo naman ang i-rescue. Baka, di pa ano. Kaya nga na yun yung pipa otob, na before pa, magrapado ang
ano man na yan na kalamidad or bagyo, saray na ang mga tao. Saray na. Dahil na dapat magpara durunong-dunong. Yan. Maski gurano pang apod nindo ngaya araw ka ini, o to duman ngaya may inanod, di man yan kudiran. Lalo na nga delikado ang sitwasyon, isa mabuntog dyan. Baka tapos mabuntog dyan, baka yun naman ang ianod. Paano? Baka ayo yan ang sistema. Kaya marena po itong magsunod siya na kita. Kan mga dapat ang gilibuhon. O yan. Sabi po digdi na brace for 1,000 kilometers wide cyclone this weekend. Sabi kan OCD. Yan. Ano? Diyan na banggingan or early sa aga, malaw gini sa Philippine Area of Responsibility. Sa aga, super typhoon status ni siya. Although, ang sabi na ang punteriya na maglandfall ini, it's either north or central Luzon. Yan. Pero still, maagi ini sa to. Digli sa partikan Kabikulan. Maagi man garare tabi yan. Kaya, we have to prepare tabi. We have to prepare. Ano? Yan. Okay? So, yan ang makusog ini. Kaya, maran ini sa Bicol, lalo na dyan sa may partikan Catanduanes, nakaumagid sa bagyong Yuyong. Yan. Kaya mga makuapo ko dyan sa Catanduanes, pinauli ko muna digdi sa Legazpi. Pinauli ko muna. Nasa travel sinda. Siyempre, bata may saday. Iyo? Yan. Kaya, sabi po digdi sa Domingo, posibleng nasa may parte ni kan Camarines Sur. Yan. Kaya, mas marena itong pasiguro man garare tabi. Iyo? So, ingat-ingat sa natabi garare kita. Ingat-ingat kita. Dahil na kita magpara, anong aran kayo magpara dunong-dunong. Dahil man nga yan, dahil man yan, dahil man, pag-abot ka ng oras ka yan, baka umagad ka kay responde, sisayin ma-responde sa imo. Yo? Okay? 15 minutos po bago mag-alas 5 nin hapon. An oras hatod sa Indokal. Plemex. Pag may ubo-ohi ka, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Optin-Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Sumuko ka na! Wala ka ng laban! Hanggang dito ka na lang, Coco Martin! Hindi yan eksena sa pelikula. Ganyan ako pag nagdududa sa kakayahan ko. Pero kahit alam kong natural umarap sa hamon, mas likas pa rin sa akin ang maging matatag. Kasama ko lagi ang Cobra Energy Drink. Kampante ako dahil tatak high quality. Ito lang ang energy drink na may Immuniplus na pinagsamang vitamin D at zinc. Meron pang B vitamins, taurine, ginseng at inositol. Tatag mo, tatak Cobra.
Sharmila Printing Press and Advertising. For fast and affordable printing, choose Sharmila Printing Press and Advertising. Offset and digital printing. Services offered: tarpaulin printing, flyers, receipts, brochures, business cards, magazines, folio, invitations, newsletters, letterheads, and more. Sharmila Printing Press and Advertising specializes mugs, t-shirts, Panaflex, Sintra board, signages, pull-up banners, and more. Visit us at Rawis, Legazpi City, near Rawis Barangay Hall, with branches in Barangay 19, Rizal Street, Cabangan, Legazpi City. Contact 742-6260 or 0917-523-5819 or 0917-148-0361 and 0933-856-2142. Email us at sharmilaprintingpresslegazpi@gmail.com. Open from Monday till Saturday, 8 a.m. until 5 p.m. Sharmila Printing Press and Advertising, where we print your choice. Okay, sige. Diretso ka tagararay ka sa tuyang pag-restorya, no? May naalingon ako duman sa pigsabit ka subago now. Ano ang mga dapat ng darahon pag nag-ulakit? Pag nag-ibakwar? Yo? Dahil na hindi pagdarahon sa karabaw nindo. Iwalat nindo dyan sa gakudan. Sa mga arong sana. Sa mga handi, bit-bit sana. Yo? Yan. Okay? Ini po na ano nga rin kayo ni, mga pig-apod na go bag. Yan. Pabitan na nga na kasubago, tubig, buda, pagkakan. That will last for 3 days. Tulong aldaw. Ano? Then, ang kita magparaisip na sa aga ngayon, may ayuda man. So, para sa endo muna, bottled water, so mga day basta-basta nagkaka-paraanos na pagkakan, energy bar, mga dilata, tapos first aid kit, yan. Yo? Okay? So, mga basics na naman, alcohol, face mask, tapos kung ano pa man, a flashlight, dapat may extra battery. Uso magangon yan sa mga headlamp, pwede mo ito gamitin nindo. Yo? Buda sa mga rechargeable na yan, flashlight, o yan, pwede nindo magamit iyan. Yo? Tapos, ito nga ng radyo. Tapos, fully charged power bank. And cash, personal emergency cash. Sa mga mandit-dit siya ng kwarta. Yan. Bado, siyempre, of course, buda tamong, malipot, taramong ta sa mga aki, buda sa mga gurang. Yan, tadipisil pag hypothermia. Yan, dipisil. Pagkubog-kubog ka dyan. Yan, okay. Buda special needs. Diaper, formula milk, so mga dog food, kay paan man yan. And of course, so mga meds, kan mga mga aki, buda, mga may edad na. So mga maintenance, yan. Kay puan iyan. Yo? Tanganing pasiguro permi. Yan. So mga usual na pigagaramita. Kay puan iyan. Okay? So, ano to na? May nag-chat digdi. Okay. Okay. Sige. O yan. So yan, pagkarumdum gararea, we will keep on reminding our community. Maparumdum kitang maparumdum sa mga dapat na giribuhon. Tabako ini karaw-karaw tabi. Ining patakot ni Uwan. Tamaiwas na maray. Langilang ka ini. Maski sa kadumuman, magtama man ini dyan sa o yan ang itaas kan katanduanes,
laog manggiraray kita. Ha? Ta 1,400 ang kadakulaan, kabanga kayan 700. Ha? Pero man sa ang distansya ta sa Katanduanes, Buda Digdi sa Albay or Camarines Sur. Ha? Pero may kita sa Cob. Ha? Iyo. So, iyo yan ang kaipuan. Ha? Kaipuan prepararan. Ha? Iyo, tabi. Araw kayan an. Ngaya arayo pa man. Totoo, arayo. Tadya nabanggi pa siya naman laog sa Philippine Area of Responsibility. Diyan ang matanga or early tomorrow. Arayo pa man ngaya. Tayawan pa duman sa Mindanao. Iyo. No de sa kanakulaan ka yan. Yan. Once na nagrani yan, makakamati na kita kay mga pag-uran-uran, buda pag kusog-kusog kan paros. So sabi ba kan pag-asa na once makalawag ini sa par, by dyan ang matanga or sa agang maaga, mapalosin na sila kay mga updates buda tropical cyclone signal, warning signal. Tangani may isiyenta kung saan kita na kategory. Kung saan kitang kategory. Iyo, mientras na nagarani siya. Nagarani. Dito isi kung anong signal. Sa agat, masabutan tayo ng tabi. Iyo po. Masabutan tayo tabi yan kung yan ang ano ang sitwasyon. Kaya, anagad tabi sa endo, keep on monitoring mga updates sa mga sa mga legit weather authorities. Iyon naman iyan ang dapat ang garibuon. And of course, maray na itong pasiguro na. Iyon dapat ng garibuhon ta. At dakula talaga ini. Haros yan ang sakop kayo ni yan interong Pilipinas. Yan. Iyan mismo ang nataramo ni Pag-asa Administrator Nathaniel Servando. Delikado ining weather system na ini. Tamaywas ang sa iyang sirkulasyon. Yan. Okay? So, yan, we will pray. Kaya po ang kita mga G. Mga G sila kita mga G. Pero dahil manangawlogan na mga G sila kita, pag-araw kayo ng may emerhensya. Maski daing emerhensya, dapat magtiwala sa mahal na Diyos. Magtiwala. Mga G kita. Bako, tanganing mailikay kita. Sa ano man ang mga katibadaan. Okay? Sabi nga ni Digdi na ang posibleng sakubon is Central Luzon. Or sa agang Domingo, Banggi, sa Good Lunes. Yan. Pero sabi po Digdi, na sa agang Banggi, we will start seeing impacts across the Bicol region, including Catanduanes, with tropical storm strength, wind, and rough seas. Yan. Okay? So, the system has a very wide circulation, so even if you are not near the exact center, strong winds and heavy rain will still be felt from the core, Legazpi, Naga, Manila, and really across most of Luzon. Yan. Okay? Ayan. Although, ito nga ni pagsasabi taman na kung Central Luzon ang tatamaan kay ni,
by Sunday, pero still Irakman, ano, kung sa kubon man ang God. Maski, araw kayo, hindi, ang pinaka-the best dyan is prepare for the worst. Iyo po. Okay? O, sige. Bueno, mga tugang, siguro for the meantime, dyan yung na kita matapos ka sa tuyang pag-restorya and patanid manggararay sa gabos ng mga parantabay ta, magpreparar manggararay digdi sa bagyong si Juan. So, sagod naman kita tabi sa masunod na simana. Ang programa nga niya hinatonsendo sa karayang buhat ng opisina ni Albay 3rd District Congressman Raymond Adrian Salazada. 3D sa GB, mabalik kita sa next week, Webes, Asien Biyernes. Alas 4 sagod, alas 5 nin hapon, digdi sa GB. Kaya ingat-ingat tabi. Mabalos and happy weekend po, Sendo ka, boss. Sa indung nadango, ang programang 3D sa GB. Ang tabayanan giraray ang masunod na presentasyon kan programa.